Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ g'a peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ August ha pa 28 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, mvuhˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 2 leh 4. Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, nawˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ. Taˇ hehˆ dawˬ tcuhˉ. Brainwash tehꞈ k'oˆ ve Kaˇlaˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Niꞈ maˇ Laˇ huˍ hkawˇ chi sehˉ g'a k'oˆ k'o, uˉ nawˬ nehˆ aꞈ tsuhˇ baˬ piˇ ve, chaw teˇ g'aˇ yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve, yawˇ yonˍ taˍ ve yonˍ hk'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ awˬ piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, chaw teˇ g'aˇ yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le yawˇ ve oˉ k'oˍ hk'aw dawˆ keu piˇ ve aꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve dawˆ keu laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve htaꞈ yawˇ maˇ fuiˍ g'a-oˬ. Yawˇ ve oˉ k'oˍ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ yawˇ haꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. Chi ve lehˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw law vaˇ law awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ law miˬ law awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ chi ve htaꞈ brainwash tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui geh cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ sheˍ leh, yawˇ hui heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'a peu-eˬ dawˆ keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. Robot caꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui aꞈ hk'aw keu laˇ ve caꞈ k'oˆ ve chaw keu piˇ a ve ceh tiˉ cawˬ ve awˬ leuˉ yawˇ dawˇ nyi k'ai maˇ g'a. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, caꞈ hk'e le ve chaw maˇ heˆ awˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ cheˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh brainwash k'oˆ ve teˇ ceuˬ te keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw chi awˬ, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ceh tiˉ yawˇ haꞈ yuˬ ve, oˇ ve htaꞈ tiˉ cawˇ ve tehꞈ yawˇ dawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve fuiˍ maˇ g'a-oˬ, leuˆ yuˬ maˇ g'a-oˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ a ve ceh tiˉ yawˇ na ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi awˬ chaw yaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ a le k'o, hko awˬ k'aw jeuˬ le cawˬ ve iˉ shiˍ htaꞈ taˇ caˇ, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ ve iˉ shiˍ htaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve tawˇ hkawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ chi awˬ maˇ na k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ caꞈ hk'a shuˍ ehˍ, robot hk'a shuˍ ehˍ te a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ ve hkawˇ a ceh tiˉ hk'a shuˍ yonˍ keu tuˬ awˬ pon brainwash te a laˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Chaw yaˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Cawˇ maˇ cawˇ ve, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ leuˆ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh uˉ peunˍ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo yawˇ hui heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ keu yaw keu dawˆ keu taˍ piˇ leh, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ a poˍ k'o awˬ kaˍ awˬ nu teꞈ chiˉ maˇ shiˍ-oˬ ve, teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi g'a-oˬ ve, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ maˇ g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le chaw yaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ k'oˆ ve hkawˇ na leh, yawˇ caˆ k'oˆ k'o caˆ, yawˇ k'ai k'oˆ k'o k'ai, yawˇ meuˆ k'oˆ meuˆ, yawˇ suh k'oˆ k'o suh haˆ ve, chi hk'e le hpehꞈ tuˬ chi awˬ kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ k'oˆ k'o အာဏာရှင် kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ lehˬ, yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ G'uiˬsha hk'e shawˍ leh, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ ve hkawˇ tiˉ na tuˬ awˬ pon, yawˇ kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ g'aˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh veu laˇ leh, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ca tcuh leh, yawˇ hkawˇ ceh tiˉ na tuˬ awˬ pon te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ hk'awꞈ g'a mawˬ leh k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve Daˍyeˍlaˆ, Haˍnaˍniˆ, Miˇsheˍlaˆ leh Aˍzaˍriˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ leh awˬ nu ve chaw chi ma ma htaꞈ yuˬ k'ai taˍ leh, Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ve uˉ nawˬ nehˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ leh, yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ tiˉ dawˆ keu piˇ ve awˬ lawn nyiˇ shehˆ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, awˬ meh pa piˇ ve Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te tuˬ awˬ pon hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ k'o, Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve awˬ meh lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ meh awˬ hk'a leh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ ve htawˇ, oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ aˬ htoꞈ ma meh piˇ le. Daˍyeˍlaˆ chi awˬ zuhꞈ maˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ nyi mawˬ puiˉ la ve pa taw, yawˇ htaꞈ Beˍlaˍtaˍshaˍzaˍ le, Beˍlaˍtaˍshaˍzaˍ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Awˬ meh chi ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le, Baˍlaˆ lehˬ yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve awˬ meh aꞈ te leh, Baˍlaˆ lehˬ ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve awˬ meh meh piˇ ve htaꞈ Daˍyeˍlaˆ chi g'a hkanˍ ve. Yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Haˍnaˍniˆ meh ve Yuˇdaꞈ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ k'o, Haˍnaˍniˆ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ mehˆ hpfuhˇ g'a ve chaw tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ ve htawˇ, yawˇ htaꞈ Shaˍdraˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Miˇsheˍlaˆ meh ve Yuˇdaꞈ chaw yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ yawˇ k'o, Miˇsheˍlaˆ k'oˆ ve lehˬ G'uiˬsha leh hk'a shuˍ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ meh htaꞈ Meˍshehˆ tehꞈ meh piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, Aˍzaˍriˆ meh ve Yuˇdaꞈ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ meh chi awˬ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ Aˍbeˍdaˍneˍgawˇ tehꞈ meh piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ e ve teˇ g'aˇ le le lehˬ, Baˍbuˍlonˍ chaw hpehꞈ e tuˬ awˬ pon Baˍbuˍlonˍ ve awˬ meh meh piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ meh hk'aˬ hk'e te meh piˇ a kaꞈ, hk'aˬ hk'e te pa piˇ a kaꞈ pa, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ hui ve yonˍ ve chi maˇ pa k'ai. Yawˇ hui ve uˉ nawˬ nehˆ htaꞈ tsuhˇ baˬ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ hkanˍ yuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ meh teˇ hpaˍ pa k'ai ve, awˬ meh teˇ hpaˍ pa piˇ a ve yoˬ. Le awˬ meh teˇ hpaˍ pa piˇ leh shu mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ a laˇ ve teˇ naˇ, shu chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ yaw ve, shu ve dawˇ hk'aˇ cawˬ leh, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ leuˉ k'ai ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o, awˬ meh meh piˇ a ve chi yawˇ htaꞈ maˇ hawˍ law k'oˆ leh, awˬ meh k'awꞈ peˍ meh ve, k'awꞈ pa meh ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ law. K'awꞈ peˍ meh k'awꞈ pa meh piˇ a ve pa taw, yawˇ chehˇ haˍ k'ai ve kaꞈ k'awꞈ chehˇ sha la ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ mawˬ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le naˍ, awˬ tehˬ awˬ na ve le naˍ, teˇ k'o hk'a lehˬ maˇ k'oˆ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ a yeˇ uiˍ ve chaw, ngaˬ hui ve awˬ meh leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ meh chi ve htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ meh meh a laˇ kaꞈ, maˇ g'a pa k'ai tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ a ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ meh htaꞈ hk'aˬ ma te pa baˬ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui ve awˬ meh lehˬ, G'uiˬsha awˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ chehˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ meh pa baˬ laˇ leh chaw ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ pa k'ai ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ awˬ, maˇ pa k'ai. Maˇ pa k'ai tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, Yuˇdaꞈ yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve caˇ ve dawˬ ve caˇ hk'aˇ dawˬ hk'aˇ kaꞈ pa baˬ piˇ a ve yoˬ. Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ chi yawˇ ve hkawˇ teˇ na tuˬ awˬ pon, yawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo Hkaˍlaˍdehˇ k'oˆ ve cuˇ yiˍ htaꞈ, Hkaˍlaˍdehˇ chaw cuˇ yiˍ htaꞈ naˉ, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ k'o Iˍraˆ mvuhˇmiˬ ve yawˇ hui ve cuˇ yiˍ htaꞈ hiˉ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hui chehˇ ve cawˬ ve caˇ ve dawˬ ve kaꞈ pa piˇ a ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te pa ve le k'oˆ k'o, shaˉ hoꞈ htaꞈ yawˇ hui ve G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ taˍ ve shaˍ teˇ hpaˍ yuˬ leh, hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ, Haˍnaˍniˆ, Miˇsheˍlaˆ leh Aˍzaˍriˆ chi teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ chi ve taˇ caˍ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ g'awˇ caˉ leh iˉ kaˆ ceh piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ ve. Hpehꞈ maˇ g'a hehˉ dawˇ leh 10 nyi caˇ nyi tcuh ve, 10 nyi caˇ nyi kaꞈ yawˇ hui chi hpehꞈ awˬ lawn tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, cuˇ yiˍ ca ve awˬ yanˇ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ maw naˍ maˇ shiˍ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ, Haˍnaˍniˆ, Miˇsheˍlaˆ leh Aˍzaˍriˆ hui lehˬ, shaˍ htaꞈ maˇ caˇ. G'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na caˇ leh, iˉ kaˆ dawˬ ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ ca ve awˬ tehˬ awˬ na caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yaˇ paˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ 10 pun k'awꞈ htehˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, na nyi piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ aꞈ kehˉ leuˉ leh shu aꞈ kehˉ 10 pun k'awꞈ yaw hk'aˬ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw caˇ tuˬ pa piˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ pa ve le tehꞈ k'oˆ k'o, caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ daꞈ kehˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve chaꞈ chiˆ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Oˇ k'o, chaꞈ chiˆ ve caˇ tuˬ htaꞈ pa taw maˇ caˇ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh maˇ caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ tuˬ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ pa tuˬ pon te piˇ ve kaꞈ, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha hk'aw yeˬ chehˇ ve tehꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e yuˬ law k'o, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui k'ai veuˬ, caˇ veuˬ, dawˬ veuˬ k'oˆ k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve k'oˆ, hehꞈ tzuhˬ daꞈ jaˇ ve k'oˆ k'o, caˇ tuˬ k'oˆ k'o, lehˬ maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ laˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui caˇ chehˇ laˇ. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ hui htaꞈ pa baˬ tcuh laˇ chehˇ ve, yawˇ hui ve awˬ moˍ hk'aw shawˍ keu laˇ chehˇ ve yoˬ. Tzuhˬ dawˬ paˍ ve awˬ moˍ hk'aw nawˬ mui a leh nawˬ kaꞈ tzuhˬ dawˬ k'o yawˇ hui ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Fiˍ dawˬ paˍ ve awˬ moˍ hk'aw nawˬ chehˇ leh nawˬ kaꞈ fiˍ dawˬ k'o yawˇ hui ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu caˇ kuiˬ lo shu chehˇ kuiˬ lo shu te ve hk'e nawˬ chehˇ a leh shu hk'a shuˍ nawˬ g'aꞈ caˇ g'aꞈ chehˇ leh g'aꞈ te chehˇ k'o nawˬ kaꞈ shu hk'a shuˍ hpehꞈ k'ai ve, nawˬ aꞈ kaꞈ shu pa baˬ laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ ve dawˬ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve leh ka tiꞈ yeˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ g'a pa k'ai tuˬ awˬ pon, caˇ ve dawˬ ve htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ taˇ pa tcuh tehꞈ k'oˆ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ hui ve yonˍ ve htaꞈ kaꞈ pa baˬ piˇ-a ve yoˬ. Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ lehˬ, hpeh veu laˇ ve Yuˇdaꞈ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui tuˬ, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ awˬ pon shaˉ hoꞈ lonˉ te teh taˍ leh oˉ k'oˍ pui tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Haˍnaˍniˆ, Miˇsheˍlaˆ, Aˍzaˍriˆ tehꞈ k'oˆ ve Shaˍdraˆ, Meˍshaˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve pa taw, jawˇmawˇ chi yawˇ hui htaꞈ ca beˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ maˇ pui ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw beˬ ve le k'o, yaˇ chi teˇ hpaˍ chaw ceuˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, maˇ te luˬ gaˇ leh ca beˬ ve. Nawˬ hui ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve laˇ? Shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ haˉ pui, nawˬ hui ve G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, jawˇmawˇ chi k'awꞈ beˬ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Haˍnaˍniˆ, Miˇsheˍlaˆ, Aˍzaˍriˆ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh chi awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ g'a kaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ ponˬ laˇ g'a kaꞈ, nawˬ te-a ve shaˉ hoꞈ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve htaˇ, Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ nyi ma zuhˆ ve beuꞈ ve suhˍ pun k'ai ve, beuꞈ jaw ve aꞈ kehˉ suhˍ pun yawˇ beuꞈ ve pa taw, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon aˬ miˍ ceh jaw meuˇ ve aꞈ kehˉ suhˍ pun k'awꞈ gu ceh k'oˆ leh, suhˍ pun k'awꞈ gu ceh ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui htaꞈ ca taˆ keu ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ miˍ ha, aˬ miˍ shaˉ monˇ ve ceh kaꞈ pfuhˇ suh peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui shehˆ g'aˇ aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ teˇ g'aˇ kaꞈ aˬ miˍ maˇ toꞈ leh, awˇ g'aˇ tehꞈ k'awꞈ nyi mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Aˍnaˍniˆ, Miˇsheˍlaˆ, Aˍzaˍriˆ tehꞈ meh taˍ ve Yuˇdaꞈ yaˇ nehˬ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw awˬ meh Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍneˍgoˍ meh piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh hk'aw lo chehˇ leh ponˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ chi Yuˇdaꞈ chaw oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha lawˬ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui ve yonˍ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ pa baˬ e tuˬ awˬ pon, laiˉ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ chi, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'oˆ yonˍ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chi maˇ pa tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ nyiˉ keu dawˆ keu ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ hpehꞈ hk'a hpehꞈ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ meh htaꞈ pa laˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ pa laˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ laiˉ hpawˇ lo te leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ tuˬ yoˬ, lawˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ chehˇ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve, Ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Beˬ ve lawˇ ve chi hk'e ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ k'o ha lehˬ chehˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ, lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ nawˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve chi teˇ ceuˬ chi yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi, beˬ ve lawˇ ve maˇ cawˬ ve ceh ceh hk'aˬ ma yeˬ la tuˬ ve htaꞈ shiˍ maˇ g'a. Awˬ tehˬ awˬ na ve shi htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo lawˬ a nyi tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, caˇ nyi lawˇ nyi ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh hkanˍ g'aˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi hk'e te ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai ceˇ. Ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ paˇ k'ai k'o, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te-oˬ. Maˇ yawˇ k'ai ve awˬ hk'aw leuˉ leh k'awꞈ biˇ la tuˬ k'awꞈ yeˬ la tuˬ awˬ pon te laˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Ca taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 13 tehꞈ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ lehˬ mehˬ ve pehˆ k'ai peuˬ k'o awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui ve uˉ nawꞈ nehˆ htaꞈ brainwash te k'o tsuhˇ baˬ leh yawˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'e te dawˆ keu laˇ-oˬ peuˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ-oˬ, awˬ bon maˇ cawˬ ve maˇ mehˬ puiˉ ve aˉ lehꞈ hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw chi hk'e te laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hk'a shuˍ, ngaˬ hui lehˬ ngaˇ chu taˍ ve awˬ g'euˆ hk'a shuˍ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ toꞈ baˬ leh awˬ g'euˆ paw piˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suhˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suhˍ taˇ k'ai. G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ chi miˬguiˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ taˇ hoˆ beh tcuh, ngaˬ hui htaꞈ taˇ hehˆ dawˬ tcuh, ngaˬ hui ve uˉ nawꞈ nehˆ htaꞈ taˇ tsuhˇ baˬ tcuh, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'o gaˬ kaꞈ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ nawˉ po nawˉ pehˍ awˬ hk'aw lo yeˬ taˍ ve lawˇ bon veˆ hk'a shuˍ yoˬ. Iˉ kaˆ maˇ daꞈ jeꞈ nehˆ teˇ hpaˍ hk'aˬ maˇ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ yeˬ tawˆ la kaꞈ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ nehˆ ve leh jeꞈ nehˆ chaꞈ chiˆ ve ngawˇ ve teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ ngawˇ tcuh ve hk'a shuˍ shuˍ, chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ciˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ taˇ ngawˇ tcuh. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve brainwash, brainwash tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui ve uˉ nawꞈ nehˆ htaꞈ tsuhˇ baˬ leh, shu ve k'oˆ hkawˇ yaw hkawˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ naꞈ hk'awˇ htaw sheh leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ tcuh laˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve chaw ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, hk'aˬ hk'e te awˬ meh pa piˇ ve, caˇ tuˬ pa piˇ ve, yonˍ hk'aˇ pa piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Chi miˬguiˬ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ taˇ hehˆ dawˬ tcuh, ngaˬ hui ve uˉ nawꞈ nehˆ htaꞈ taˇ tsuhˇ baˬ tcuh, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ, miˬguiˬ yaˇ awˬ kaˬ lo miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hk'a shuˍ shu htaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve a loˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hehˆ dawˬ leh hoˆ zuhˇ taˍ leh, chi miˬguiˬ yaˇ ve teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ chehˇ ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui teˇ hpaˍ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ hk'aˬ ma peˍ piˇ pa piˇ kaꞈ maˇ pa leh G'uiˬsha hk'aw yeˬ taˉ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh tawˆ la taˉ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ te tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ yeˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, bon hkawˇ chi ve htaꞈ na leh henˇ yuˬ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ maˇ tawˆ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh lo ve cawˬ ve, chehˇ haˍ cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ geh lo bon lawˬ leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ ve hk'e, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon k'o caˇ tuˬ, veuꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o veuꞈ tuˬ, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve k'o chehˇ kuiˬ, kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ gu laˇ te laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ haˍ cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve aˬ poˍ, ngaˬ hui ve mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ fuiˉ piˇ deh piˇ ve hawˉ lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ ve hk'e g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon g'a leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ g'a te chehˇ ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ g'a ca chehˇ ve maˇ k'oˆ, i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh yaˇ hu luˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ coˇ caˇ leh henˇ jawˬ ve hk'e, shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ tuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ hawehˬ yaˇ haˆ teˇ g'aˇ le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ teˇ g'aˇ htaˇ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ ve laꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, beˬ ve lawˇ ve g'a g'a hpuˇ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ sheh ponˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ daꞈ jaˇ ve hk'aw te peuˬ g'a tuˬ awˬ pon sheh yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma luˬ leh, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ g'a nuˇ jaˇ. G'aˇ va kuiˬ nyi ma yuˬ teˇ kuiˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo caˇ maˇ mawˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ hui baˆ taˍ leh, hpu shi mawˇ jeˇ htawˇ shawˍ pawˍ, a shaꞈ teꞈ chehˇ htawˇ suh taˍ ve hk'e yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ pa taw, venˇbaˆ htaꞈ chaꞈ jaˇ ve htawˇ, venˇbaˆ yaˇ paw laꞈ ka awˬ hk'aw, a shaꞈ taˍ leh hkanˍ suh ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve law. Ngaˬ ponˬ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Nyi ma luˬ htaˇ, dawˇ haˍ chehˇ htaˇ, ngaˬ Awˬ pa lo chehˇ taˍ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ chawˇ te laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ yonˍ ve maˇ biˇ lawꞈ htawˇ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ k'o ngaˬ biˇ lawꞈ-oˬ. Chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ pa taw, venˇbaˆ htaꞈ chaꞈ jaˇ ve htawˇ, venˇbaˆ yaˇ paw laꞈ ka awˬ hk'aw, a shaꞈ taˍ leh hkanˍ suh ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve law. Ngaˬ ponˬ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Nyi ma luˬ htaˇ, dawˇ haˍ chehˇ htaˇ, ngaˬ Awˬ pa lo chehˇ taˍ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ chawˇ te laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ yonˍ ve maˇ biˇ lawꞈ htawˇ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ k'o ngaˬ biˇ lawꞈ-oˬ. Nyi ma luˬ htaˇ, dawˇ haˍ chehˇ htaˇ, ngaˬ Awˬ pa lo chehˇ taˍ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ chawˇ te laˇ